horasna dihita saluhutna dihamuna amanami inanami seksi lansia di huriata rabdohat inanaumi di huriata di bagasan opason patupaut tama pertanyaan ni seksi lansia di huriata dohat inanaumi adoran sotakuka pertanyaan ota diaka bagas tabi rikot pabotohonan nami naparjulo turpuk nagabe jamita di tonga-tongani pertanyaan ota imana tersurat di Yohanes di bidu 4 ayat 20 sada 1 24 napaduahon tongma tapatupa peliata songatardani las nerohata di parasawarata pajumpang dohot debata alani i tapahidul marohata di bagasan tangiang nahohom martangiang mahita di bagasan rohat tadi. Amin. Marete mahita siap kuete nomor 20 ayat sada dohot ayat tun. Martani yang mahita asini rohama dihamu dohot dame sia Tuhan debata amata dohot sia nanakna Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Hatani debata naga bejamita di tonga-tongani pertanyaan ota seksi lansia dohot ina Naomi ni huriata di bagasan opason imana tersurat di Yohanes di bidu 4 mamuka maisan ayat 20 sada saha rodi ayat 24 songonoma didok disik dungini na Yesus ma mato ibana porosea maho diau ina
naromatikina gabe dak pola be dulukan manang Jerusalem pertanyaan tu amai di sobahamudo naso binotomuna huboto hamido na husobahami ai bangso Yahudi do haroroan ni haluao alai naromatikina jalanung ngaroino ay gabe di bagasa toddi dot hasitongan martangiang akka pertangiang natutu tuamai ayaka pertangiang nasoni dipangido amai toddi do anggo debata asa akan martangiang tuibana patut martangiang di bagasa toddi dohot hasitongan ima sahatna damang dainang na kinakulongan di bagasan Kristus Yesus tuhatay turpukaon ima sada pakatayo ni Tuhan Yesus manang dialog ni Tuhan Yesus dohot buru Samaria di huta Sikar di bagasan dialog pakatayo ni Yesus dohot buru Samaria adong dua pokok isini pakatayo na sida imana parjolo namar perdomuan taringot tu moral manang taringot tu pangalako boy jahaut ta itu makas di ayat sia saha ro di ayat 10 sia ni bidu opak ning si Johanneson alai na paduahon ditaringoti do imana merperdemuan tu parugamo nasitong manang tu partuhanon nasitong imana jumpa kita diturpo janita di pertanyaanota di bagasan opason molo tapamanat di nguluni kita siapa hari saya abang do perdumuan ni moral dohot parugamoon di tonga-tonga ni mulutta tadok majorupani molo sitong do parugamoon ni sada-sada halak pasti do sitong pangalahona sitong karakterna asa dong utusino na taida nang dibaga satu pukon sada suku sepuna menarik sian pakatayon manang dialog ni Yesus dohok buru Samaria di dia do inganan perjumpangan di ganung colma dohok debata manang dohot hatana asing ikut di dia do martangian ganung ngulu niak kana porsiai sahabat partikian si saunari saya dong lobe halak namar pikir madok songonon ikon diinganan nabadia do ikon di tonga-tonga ni bagas joroi do adong musai nahumibat pikiran na madok songonon bahwa memang saliling di huriau na songon nasihado pacupang dohok debata songon nasihado sahor dohok debata alai dukon di huria anau sahran apa cupang au dohok debata tembui pitor salah ono tak pikiran nasi songoni ati nasi tong doi mana nadao alai nagabi persoalan ima ganup halak na memang soba manang perjumpangan na do debata tuk sool ring paburnang-burnang diri alai iko seret rohani jalai ko terus doi rupanimian di bagasan hati goran
untuk ni roha dohot hasitongan nasihat debata. Itu nata bereng nang ditonga-tonga ni pangatusion ni hala Yahudi di hati hai. Ala do pikiran nasihat nama dok holat di Jerusalem. Bagas joro nabi nangun ni si Salomo ido. Ingana perjumpaan dohot debata. Asik siani dangadong. Manang adong do pikiran ni buru Samariaon nama do holan gerejim do nagabi ingahanan pertanyaan ingahanan perjumpaan do debata. Pikiran nasi somonima diuji Yesus mengalehon terobosan naik baru. Diuji Yesus mengalehon hal-hal naik baru. Hari do Yesus masih tabu paduhani Yesus maradopon buru Samariaon hido ibana porse ama hodiau ina naro matikina gabe dak kola be dolokan manang Yerusalem pertanyaan atuame adona di dok nadisi di patukan Yesus ada terobosan asa unang gabe mian lohot pikiran ni hala Yahudi manang pikiran ni buru Samariai dihaso malan nasida samping dihaso malan nang jumpang di tonga-tonga ni ngunu nasida manang asa unang gabi loho pe di pikiran nasida madok babua memang holat disada ingana samping di bata hadir hidupan dari dok di bagasa terpukon alaina romatikina jalanung ngaroin wain gabe di bagasa todi dot hasitongan martangian akka pertanyaan nasi tong tuamai akka pertanyaan nasi songonido dipangido amai ahadunani dokna molo dido asa gaduk halak martangian di bagasan todi dohot hasitongan hasitongna namar lapata dui ganuk halak naneng pajumpang dohot debata ikon sian roha nasitong jalatodina dilehon tutodini debata ikon di bagasan todi martangiang ganuk ngulun ya kana persei itu ibana jela di bagasan kasitongan alam dia ai hasitongan do debata asa ikon di bagasan hasitongan do hita jolma bui pajumpang dohot debata satu tudo nani do ni Yesusi babua memang todi do debata lapatanna dang boy kurung debata kehadiran di debata disudi inganan disudi tempat asa salah do mula do pikiran ni jolma nama do rupani holan di huriana hadir debata mari todi salah do harat nama do rupani babua debata seolah-olah dang bebas ibana madapoton manang majumpak kon sadok dan jolma nani asianna nani hawalunganna hamu akamanami dohot inanami ido natabereng nang sejujuni trupu jangetau tadok majarupani so tunggabi adong di bagasar rohatta hamu akamanami doho inanami lamsian huriata inanawamin huriata maulo pe di bagas tabe hitanwain rap ubigi hatan ini bata so tunggabi adong tu di rohatta madok bahwa memang sehera namoru perjumpangata doho di bata sehera namoru perjumpangata doho Kristus Yesus Tuhani di bagas tabi hitan wain ubigi hatan ini bata mula di bagasan hasitongan doh ito doh di bagasan tortina pajumpang dohot ibana makatay dohot ibana marsaor dohot ibana di sido debata di jupak ko debata doh hita di tonga-tonga ni ganuk bagas tabi di jupak ko debata doh hita nang di tonga-tonga ni sudi nasa aktivitas ta jalan di pasar hot debatado di rina marhite Kristus Yesus dohot dinai di tonga-tonga ni hamaolon nata adupi nani adupan ni bangsot ta Indonesia sinorhon ni COVID-19
manang virus corona. Taimo terus do debata maju pakok kita. Ido lasni roha ni ganun ngulunya kena porsea nama kilala babua parsobahona do debata takas ditanda Yesus Kristusi nun nasal di tonga-tonga ni nguluna di tonga-tonga ni sude nasa keluargana di tonga-tonga ni santok nasa ngulu ni akka namang huto ni bana atong takasma panadayota di Yesus Kristus para sirohai. Amin. Martani yang makita. Ali debata amanami marhite Yesus Kristus. Hodo tutu ali Tuhan nang roh majupak kok kami. Di tonga-tonga ni nasa mulu nami. Di tonga-tonga ni sudi hadirion nami. Di tonga-tonga ni sudi aktivitas nami. Saya ditopot todo kami Tuhan. Songoko napacupang nama katahatai rak dohot boru samariai. Gabe takas Tuhan panadayon na diho. Pabuahodo Mesias anak ni debata. Alan itu Tuhan porsia do kami diho. Nasai didongani ho do kami. Nasai nian jala hadir ho di tonga-tonga ni sudi gulmi ni ngulunami. Di tonga-tonga ni sudi akka persoalan nabi masa bodo kami. Di tonga-tonga ni sudi akka pergumulan doho paru kilon hasusaan nani ado pa ni ganu ngulu ni bangso portibion nani ado pa nami si hutoko do ngulu ni huriam toktong do Tuhan saya didapat toko kami asa gabe taruli kami nang di lasmi roha taruli kami di panadeo na takas diho taruli kami di hawuluan nuain nang sugut pe ali amak pardinggan basa say rak dohot di mima kami ganu pari ganu tiki pasu-pasu mangulun kami pasu-pasu ma sudi ngulu niaka ruas ni huriam seksi lansia ni huriam ina naomi ni huriam asa homatama nasai mangalehon kuku na mangalehon hahipason na mangalehon suk-suk denggan ni basam pa ihut-ihut sabdok ngulu nasi David jagai mahami jagai bangso nami daw siang virus corona saya di bagasan gonggoman ni asi ni roham mahami asa saya martane sonak kami mangulu hobartu lomoni roham atong mauliate madi ho Tuhan urasi mahami dia kadusa dia kahagalion nami asa talupa mi dia dopam marhite Kristus Yesus para sirohay martangiak kami tuho amin. Mari demahita sa buku de nomor 450 ayat syada dohot ayat 2 laos tapapuma peliata. Tuhan Yesus,
ditangiang ale amanami. Ale amanami nadi banua gijang, saya pinarabadia ma guarmu, saya Roma harajaumu, saya saut ma lomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugiho tu pangucunan, palua mahami siapangako, ay hodo na punah harajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa liling na. Amen. Asimi rohani Tuhatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsaoran ni toddi parbadiaima, na maddongani kamu saluhutna. Amen.